ahí lo tienen. Ellos son de África. ¿De dónde son? Sí, según el estilo más grande, tienen buenos tanto el macho como la hembra. El más grande este que está aquí se llama Puchulo. ¿Cómo se llama? Así que el caso de escasez. Sí, ese es Tobín. Vamos con Miguel.